Kachinghon ai manteng kedo Art and Culture along EM sir manteng kedo EM Surya Rongphar nangle gelo, lasi ilitum alun sarpo aphan ilitum tengpon nang, lasi maiphu aphan Karbi sarpo hui pak pen karcho poi aphansi chini uri lo. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Hemphu arnam. Hem hem arnam. Arnam. KKC, itum ako puthot, ekopai keme, itum aphan Arnam Sangsar Recho, Hemphu Mukrang Pira Sinja pen ahirjume ason lo, lasi ilitum aphan nangkachinghon pen, itum nangkachetongdun, man pen kedo, EM Surya Rongphar sir akehai, ladak kadokave kenangsot lahai itum aphan pini munsin, munjin kiri kesang labangso abongchin sitame ilitum aphan Karbi anim kachinghon angthek, ladak itum aphan abongchin sa nang-epilo, mate lasi nangpilo, lasi itum aphan kapangpu ponji aphansi la ithe the ni la maiphu aphansi neli arpipo lapen lapu maiphu abangsi sir aphan kapangpu poi aphan choningri ponlo. Ruplak lapen pirthe amei atum, so-arlo nimarli atum ta. Ilitum kachipiduk mate ilitum ta klem nangji, lahelo ilitum aphan council team Karbi Anglong ta ilitum aphan nangrap pon thekji. Ilitum abang iri chine thangta chingkidunde atum kurusar atum kachepangrum abangke, nelitum ke nangpangrum atum, neli ke kurusar ta kali, ba alangli ta kurusar kali. Sitame kurusar atum aphan kachoningri amei pule pule sitame Karbi kurusar chingrum amei. Lasi non abangke ilitum la, itum asa art and culture lapen medical in charge alangliphan chingkidamsi, alangli kamatha keme pen, aning kangsam pen, itum dak arat aphan, laso Langvoku along ke ilitum picnic spot lake pirthe dak kachethangdun, lasi ilitum anim archok ladak ilong pen alangli dak tur pen ilitum ilonglo, lasi non alangliphansi chopha thusi alangli nangchetongdunlo, lasi labangso abongchin kangpuji aphan neli ahin la KKC amei pho ahin pen choningri-iklo. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Pini arni kimi pu ason pensi theklonglo. Itum dak Ser Bongchin ke-e kepangni pen pini kangpu bangso amei along itum kachetong kurusar chingrum amei, amei phu lapen kongchunbang lapen anparta me dak pini Borjan ahavar pensi kongdung akurusar atum chetongdun bon. Sitame kurusar do-an dak kachingrum an atum aphan kadokave ahin pen tame kardom pajir-iklo, kardom. Lalo labangso abongchin ke-e atomo penang ding ason penlo. Ningkan hini aphrang bon alangtum dak nilong vanglo. Je Langvoku kedam atovar, langsun neli ako dak along longle, asabo kehang longlo, laso longle adim bongchin parda bangde na. Lason lo pulotangte bopha tu alangli Teron sangho ningje asonsi. So, Langvoku langsun ke, anung nam kachethang non pirthe, nohok ta kachini atum dolo, pen kevang atum dak nangkejui atum nangkelang atum dopiklo, lasi kevang pen tovar kok along bongchin theklonglo pulotangte, kachini aphan bo-ipo bongchin kopilo pulotangte, bongchin ke itum Karbi atum anim, nim barim, labangso along akenangsot isi angthek, ba isi itum anim angthek pu abang chini ponlongpo. Kachini aphan bor-ipo mo. Pi apotlo pulote non dak le tok ang-e sitame mo, mane aphan arjulo pilo lake pulote, mane kethan un thek abang kethan unpo. Itum Karbi atum, chot kisu pisu atum ha, arni plangtang, chiklo plangtang pen itum nangkekroi anim abang along akenangsot pima pu chinipo pu alamthe dolo, lasi halabangso alongle, along-e nang-elo. Neli pen hala Ritesh Enghi si vang. Vanglo mane ke halabangso aningkan kepu Teron asangho alanglitum ta estimate semar pen ilong nangpalidunde. Ko hala Ritesh Enghi along ta palidunde pu. Amat ke so budget nepon, nepon longledetlo. Abang ke dak along kesom pu ta komane atum aning chipathi pu tang bang ha, thengprin prin tang ho, pu le pu alam phe ako Teron song nangthan thulo. Amatsi aphi ako, lalo puthot ningkan pen abangsi, alangtum estimate semar lo vanlo, amatsi nep ponlo, la asap ahin pen hitame, labangso kesom longkop aphan abang ke Art and Culture Department pen deng ponlo, lasi alangtum thangsi klemlo, angthek lahenlo, lapen la pai kangkai aphan abang lo kedi hala. Ritesh Enghi department pen, tourism department pen ta asap pilo, lasi asap dak, te abongchin somtan, panitan pen chot ke dak jongsi ingram su-e, dak jongsi adung arai pangthirthe pu tangte la ta man peng abade ji parai alam pen. Nilo si alangli ta. Labangso apai ke alang neli department pen pipo pu sala so, lasi non so atengsi klem longlo. Lalo lasi pini an abang ke ketang thulo, kangpu thulong apor nanglelo si, kado-i aphan tame ningthelo ilitum labangso abongchin pen. Dak aningkanvang karcho pado nangpo, labangso kepangthai, labangso abang asavet alongle pusitame ilitum. Pipi ma kenangsot neli atum pulo mir ang ili Karbi atum pen ha tulihi lahai le atum dak arong pavang tak nangpo alamthe ta kachingvai dolo. Lasi lahai ta klem pon nang, lasi ako alangli nangputhulo dak isi hini a-floor abang isi pu alai ajeng ajeng keselam ni dolang lasi thap pon thap alamthe neliphan nangpi pulo lasi pulo budget along thap pon thu estimate semar van thunon, budget along thap pon thu lipo pu alamthe neli hisak elo. Pusi budget ke pining non mati budget dode lang athe election dokok pu ajoine amatsi budget pang paphicheji pulo. Tame mo election jude ra phiro te budget thappo lasi laso hor aphrang aphrang nangpale dun thulo pulo tangte deng pon thu longpo po laso deng ponlo lipu te, alangtum dak keselam ye son ketangte son keselam pon longpo pu. Laso alamthe si lam chak si chak nangchipi kanglo lasi. Lalo ilitum anim sorkar pen recognition kenangji, ne sorkar atum pen tame ilitum non ke son mate aron alu along do pute nim pute dak ke Hindu, Christian, Buddhist ba Muslim atum si chini chot. Ilitum aphan non puta recognition avelang lasi census ahut ke ilitum anim kopilo ketok dunpo. Pu labangso alamthe kaiketa nangle berarti athe ke ilitum ta chetok dun thai po Hindu pu chikrong onde. Ta ahokpet ke ilitum Hindu kali. Yo laso alamthe abang ke ilitum ke pachini nang-o-e lang. Lasi ilitum ke khei kangthim, methang anim do, methang adhorom do, pute halaso adhorom amen irthek thelang putame angthek abang ke ilitum chepaklang bom nangpo. Karkli phijo abang ke lake hal keklem ekdom laso angthek abang ke bongchin bongklok si ilitum aso pusi plan dalo pusi laso abang chepaklang bom nangpo. Yo laso abang klem chepaduk dun chet nai lang pu alamthe si ilitum kedamtang ningkan hini aphrang pen Karbi Aron Barim Chingrum Amei pu ta padolo, the laso aphrang ke chorki chophejo atum an ke Aron Barim pu ta mane chipulo, mane atum Honghari chipulo. Sitame Honghari pu chipulo, Aron Barim chipulo sitame chorki chophejo aso nelitum ke. Tame itum chingrum re. Borjan ahavar dodun ta dak ansi havar dochom cholo ha Nilip ahavar punon ha Nijang Karbi Anglong punon ba nahok tame. Lasi itum kachingrum laso a-platform mane achatai ya. Bang bang anim atum ke ningkan isi pen lason a-conference pupo bang Christian kachingrum-o ta doji. Lokhimon atum ta lason son kachingrum pupo nangchingrum po nangchetong-o lason nangdoji. Pa lason si kaprek kaprek atum ta do. Tame ilitum arla chorki chophejo mang avedet. Lasi ningkan hini aphrang pen itum dolo lasi dak Diphu alongsi itum chuning ke dak hala Taralangso malo laso aphrang ke dak la Nihang Rongkethe along padolo. Lasi ajahak atum pu pi aphan lo pu chingrum chot avet ke pu. Kecheng lang pusi kecheng, kechingrum ajakong chepaklang. Koson unity pu he. Halaso kachepaklang aphansi dai lang. Laso aphi pensi ilitum kopisi klempo ma, kosonsi dampo ma pu abang the abang ke ilitum angdeng dambom lang. Thelo kecheng lang ilitum ke kachingrum ta ke non kecheng lang. Hala aphansi dolo. Setame chuning kachingrum ahut abang ilitum Chief Minister vanglo alangli chechak kanglo, nangtum kurusar atum an aphan ne patai isi akerap nangpipo pulo, suri kep kep akerap nangpipo pu alamthe dolo, lasi non labangso akerap aphan ta nahi kadoi komatsi kurusar ma pu labangso ke nelitum nangchinidunde pangthek thekthek pusi nangtum aphan si kadokave atum aphansi pangrum oi. Komat aphansi kurusar kehok un. Kurusar kehokji aphan pulo tangte kopi akethek akere kenangsot pu laso alamthe abang ke kadokave atum aphan pachinilo, laso ateng pachinilo si bang suri throksi ra 524 ne aphai an dolo, sorkar aphan sami lo kecheng ko ba nangtum arlo kurusar kong ma pu ingsir thu tha pu ako nangvoi pha. Aphi abangke puthot lo choklo nangtum la ingsir pame si nangpilo pu choklo pulo, si 10000 atangka labangso nangpale-etlo, non a-cheque ha CM ahem si apa, bari a-bag hini bitan lo, pulang thele. Lalo si Chief Minister dak tarik 17 arni vangji, dak hala Teron Nihang Rongphi along malo, dak chevangthu apot ason arni si, itum pulo la bang homosti 26 lo pusi, la 26 atum aphan abangke symbolic inut bak nang. Ahin an abangke, tolong nangtum KKCA pen amen kepidun abang ko-an ma, KKCA aphan pidet si nangtum mo chingrum ta cheron thunoi. Para ason thaksi hala kaprek asong, ai Honghari amei, atum ha komane atum tame submit dolo, halaso ateng pensi cheron nang pu alamthe si tumi kali, tumi dik si nelitum CM ahem chingvai-etlo, lasi laso atengsi dak 17 arni vangpo, lake ne pu Chief Minister abang nangkachechaklo, nangkachechak pu nangkepilo abang dak bang 26 atum aphan ron kangpo, anke kadokave abangke itum vong cheron chebak thu longpo, laso abang lake kedorji kali, office tame ilitum aphan ta nang recognition, sorkar pen ilitum aphan ta aron barim anim akurusar atum aphan sorkar pen chinilo do, klemthek, klemul atum lo pu labangso angthek aphan pusi la 10000 tang pajirpo la, lalo. Laso aphi pensi itum chingvai atum si dambom nangpo, kosonsi itum anim pangtang pon nangji ma. Nilip Nihang havar pen chenglok Nijang kosonsi chingrum pen itum labangso anim aphan ansose pathir thuji aphan keklem nangji ma pu abangke itum si pathai. Ichengdun lang kot mo pen pulo ha chiklo arni keplang pensi an anim ke nangkroi bom vangbomlo. Tebonta itum kachingrum ta ave, kachetong ta ave. Hala havar isi along ba rong isi along ke dodolo, Rongker pute rong isi atum chetong-etpo. Ba chojun choku ahut pulo tangte don rappo, halaso atum chehangpo. Rong asar ba ha kene Chinthong asar, Ronghang asar pu chehangpo, sona man peng chipilo, tebonta me amutpi pu angkangpi kachingrum kave mati anan ingke. Lasi laso abangsi hala itum aron barim chingrum amei pu pado abangke hala lo. Bang hak dong nang pulo pilo ni. Alomso vangpo chetong purpo mane aphan hangpo dam thur kopilo lelo. Pu nang pudun dolo he. Tebonta alamthe abangke kecheng lang pusi dak masi chengpon nangpo. Kecheng pen abangke kopisi klemji kosonsi damji. Pu ke itum ta chethan thekthelo. Non ne vangbomlo. Apar apar tame ilitum CM sir batai batai ta ningjelo bon dak Langvoku Pongdeng si longle la aron barim pu an abangke isi research center pu benlo labang hanglo, lasi tangka nelitum thangsi damsi Kiren Rijiju along nelitum proposal pon 500 crore labangso tangka project si ponlo hadak. Labangso angkang alongle alongsi ahem kimpo mo kurusar kacharlidunsi amen kacharli atum para school tame dak chingkupo. Ba ha pu charli atum sitame halaso angkang along klani isi apar along mangsi ahem dopo, dak sa school dopo. Pu lason hasi kaprek kaprek kopine ese kaksi ahut akesoi keret punon ba hala jut. 500 crore mane 500 hanglo, tanon 550 abangke sanction-etlo, lalu abangke pali-etlo. Lalu ini dak itum kosonsi pite si ini nangji ma pu, so abang kali nangpon pu tangka nangji pu, ahem pu, kesang ahem ba, hal ya phi so nang, mo pu, mo phi nang si tong ni nang sa. Phi dulu pu tangte, non non kong pelong tin put bak, so ba nangji ya nang bak, pu pasang tin tu thip nangji, kama tin thip nangji, pu tin pelan ta, thip bom, lahai pen chengpo, lasi mo phi hadak kosonsi chekon tu nangji ma. Mate itum kali ke kali itum tame hako ko pen chethan kurusar atum si amen than ke isi. Ya, isi amen abangke chibidun kok ti pu. Songi kalilo he. Tame non nang binang lo. Pima bidun bom bidun bom pu hako hak sangsi isi amen than lo pute mo ha kacharli kejur abangke si amen masi isivet po, te jutkok po. Yo la atum mate dei lasi jumbom po. Lasi kopima kethek ason do-an. Kenangsot ason an ke ove kimi atum aphan kethan kepachini kang abang ke kenangsot. Lasi halaso arpu adaito pu abangke kurusar atum alongsi do-etlo. Lasi halabangso arpu abangke nangtum klem pame nangpo, halaso arpu abang deng pame nangpo, halaso ateng pen klem pame nangpo, nangtum angbong ta kachethan, kachimum dopiklo je kurusar a-ot pulote kopisi nangji, kosonsi ma nangji, kosonsi do nangji ma, kosonsi cho nangji ma. Halahai ta itum ke akertang pu do mati. Athe halaso akertang ta kroikre pute nangli karkli phiyo ta nangliphan ta halaso kekroikre ason do pute asi nang maybe pide ji ba nangli asi atam patam ya choklim lo pusitame nangli mo halaso a-effect di ho, laso asi amen pen hala jitu keso ke-un-e atum aphan sitame ru dam-idet po. Yo lahai do, lasi kadokave kachini nangji ason do-an sitame nangtum kurusar asonsi pachini nangpo, klempo nangpo. Lasi la-an sosi klem me dam me aphan ahirjume nangpiklo, lasi pini bangso Bongchin kangpu along, kangni kangpu along, chetongdun long apot puthot ning arong parlo, lasi choro parlo, KKCA atum aphan, lasi nilam thira sing ton kolo, kardom. Ephong ase the pen Richard P Sinha, itum man pen gitu sa. Alangli itum aphan kanghon, lapen nim aphan kanghon alam pen chenglok, kadokave itum aphan ethanlo, lapen ilitum ke chini pemelo, kurusar atum ke, lasi alangliphan ta hirjume hangpi nang, lapen dak longle chiri suri pho CEM sir ke pangdak-etlo, laso alam ta sir thanlo, pen itum non Bongchin Arnam, dak itum pura pet na, pen sir aphan ta choningri lo, itum dak rat amei pi ta pet doji, lasi dak Bongchin Arnam kipu asai.